Dans la savane africaine, là où le soleil brûle la terre rouge et où les acacias étendent leurs branches comme des parapluies géants, vivait une hyène nommée Kito. Mais Kito n'était pas une hyène ordinaire. Elle avait un rire si fort, si éclatant, qu'on pouvait l'entendre à des kilomètres à la ronde. Le problème, c'est que Kito riait de tout, et surtout de tout le monde. Elle riait des pattes maigres de la girafe Zawadi, du long nez de l'éléphant Biko, des oreilles démesurées du fennec Aziz, et même de la démarche lente de la tortue Mama Kobe. Son rire résonnait jour et nuit dans la savane, et les autres animaux commençaient à en avoir assez. Un matin, alors que le ciel se teintait de rose et d'orange, Kito se promenait près du point d'eau principal de la savane. Elle vit Zawadi, la girafe, qui essayait de boire, penchant maladroitement son long cou vers l'eau. Les pattes de Zawadi tremblaient légèrement sous l'effort et elle devait écarter ses jambes dans une position plutôt comique. Kito éclata de son rire caractéristique, un rire strident qui ressemblait à un mélange de gloussements et de cris. « Regardez-moi cette girafe maladroite, on dirait qu'elle va tomber dans l'eau. » Les autres animaux présents baissèrent la tête, embarrassés pour Zawadi qui rougit et s'éloigna rapidement, assoiffé mais trop humilié pour continuer à boire. Plus tard dans la journée, Kito croisa Biko l'éléphant qui tentait de cueillir des fruits dans un arbre avec sa trompe. Biko était jeune et pas encore très habile avec sa trompe. Il fit tomber plusieurs fruits par terre avant de réussir à en attraper un. Kito explosa à nouveau de rire. « Tu es vraiment maladroit, Biko. Un bébé ferait mieux que toi. » Biko baissa ses grandes oreilles tristement et s'éloigna, les yeux brillants de larmes contenues. Le soir venu, tous les animaux de la savane se réunirent sous le grand baobab sacré pour tenir conseil. C'était un arbre ancien, si vieux que personne ne connaissait son âge véritable. On disait que cet arbre possédait une sagesse mystérieuse et qu'il pouvait communiquer avec les esprits de la nature. Mama Kobe, la vieille tortue sage qui avait vu plus de 100 saisons, prit la parole en premier. « Mes amis, nous devons faire quelque chose concernant Kito. Son rire cruel blesse nos cœurs et empoisonne l'harmonie de notre savane. » Zawadi hocha sa longue tête. « Elle ne comprend pas la douleur qu'elle cause. Peut-être devrions-nous lui donner une leçon qu'elle n'oubliera jamais. » Aziz le fennec, avec ses grandes oreilles qui captaient tous les sons, ajouta. « J'ai entendu dire que le grand baobab peut accorder un souhait à ceux qui le lui demandent avec un cœur sincère. Peut-être pourrait-il nous aider ?» Les animaux réfléchirent ensemble et décidèrent de demander l'aide du baobab magique. Mama Kobe s'approcha du tronc massif et posa doucement sa patte ridée sur l'écorce ancienne. « Grand baobab, arbre de sagesse, nous te demandons ton aide. Kito la hyène a besoin d'apprendre une leçon importante sur la gentillesse et le respect. Peux-tu nous aider à lui ouvrir les yeux ?» Le baobab frémit légèrement, ses branches bruissèrent bien qu'il n'y ait pas de vent, et une voix profonde et résonnante émergea de son tronc. « J'ai écouté vos plaintes, et je comprends votre peine. Je vais accorder à Kito un don particulier pour une journée entière. Ce don lui enseignera ce qu'elle doit apprendre. Mais attention, la leçon pourrait être difficile à vivre. » Cette nuit-là, pendant que Kito dormait dans sa tanière, quelque chose de magique se produisit. Une lueur dorée descendit des branches du grand baobab et enveloppa la hyène endormie. Le lendemain matin, quand Kito se réveilla, elle se sentait étrangement différente. Elle ne comprenait pas encore ce qui avait changé, mais elle allait vite le découvrir. Kito sortit de sa tanière et se dirigea vers le point d'eau principal de la savane. En chemin, elle croisa un groupe de zèbres qui paissaient tranquillement. Soudain, un des zèbres la regarda et éclata de rire. « Regardez cette hyène, elle marche comme si elle avait des épines dans les pattes. Quelle démarche ridicule ! Hi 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 !» Les autres zèbres rirent également. Kito se sentit blessée et confuse. Elle ne comprenait pas pourquoi ils riaient d'elle. Elle continua son chemin et arriva au point d'eau. Là, elle vit son reflet dans l'eau et constata qu'elle avait l'air normale. Mais dès qu'elle voulut boire, un groupe de phacochères se moqua d'elle. « Tu bois comme un poussin maladroit, tu ne sais même pas pencher correctement ta tête, hi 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 !»
Quito sentit son cœur se serrer. Elle commençait à comprendre ce que les autres ressentaient quand elle se moquait d'eux. Tout au long de la journée, chaque animal qu'elle rencontrait trouvait quelque chose dont se moquait. Les singes riaient de sa queue, les oiseaux se moquaient de sa façon de courir, même les petites mongoustes gloussaient en la voyant passer. Quito était de plus en plus triste et humiliée. Elle se cacha derrière un rocher et pour la première fois de sa vie, elle pleura. Ses larmes coulaient sur son museau et tombaient dans la poussière rouge de la savane. C'est alors qu'elle entendit la voix sage de Mama Kobe. La vieille tortue s'était approchée doucement. « Maintenant, comprends-tu, Quito ? Ce que tu as ressenti aujourd'hui, c'est exactement ce que tous les animaux de la savane ressentent quand tu ris d'eux. Le grand baobab t'a donné un don spécial aujourd'hui. Il a fait en sorte que tu ressentes exactement ce que les autres éprouvent à cause de tes moqueries. » Quito leva ses yeux rougis vers Mama Kobe. « Je comprends maintenant. J'ai été horrible avec tout le monde. Je ne savais pas à quel point mes rires pouvaient faire mal. Les mots et les moqueries sont comme des griffes invisibles qui blessent le cœur. » Mama Kobe sourit avec bienveillance. Il faut parfois marcher dans les pas des autres pour comprendre leur douleur. Le vrai courage n'est pas de se moquer des différences, mais de les célébrer. Chacun de nous a quelque chose d'unique et de spécial. Les pattes de Zawadi lui permettent de voir loin et de manger des feuilles que personne d'autre ne peut atteindre. La trompe de Biko est un outil merveilleux qui deviendra très habile avec le temps. Mes pattes courtes me permettent de vivre très longtemps et d'accumuler la sagesse. Et ton rire, Quito, pourrait être une source de joie plutôt que de douleur, si tu l'utilises correctement. Cette nuit-là, Quito retourna vers le grand baobab. Elle s'inclina respectueusement devant l'arbre ancien. « Grand baobab, merci pour cette leçon. Je promets de ne jamais plus utiliser mon rire pour blesser les autres. Je veux que mon rire apporte de la joie, pas de la tristesse. Je veux être une amie, pas une brute. » Le baobab bruissa doucement et sa voix résonna une dernière fois. « Tu as appris la grande leçon, Quito. Le respect, l'empathie et la gentillesse sont les véritables trésors de la savane. Va maintenant et répare ce que tu as brisé. » Le lendemain, Quito fit le tour de la savane pour présenter ses excuses à tous les animaux qu'elle avait blessés. Elle s'excusa auprès de Zawadi, de Biko, d'Aziz et de tous les autres. Au début, les animaux étaient méfiants, mais ils virent la sincérité dans les yeux de Quito et lui pardonnèrent. Zawadi même lui montra comment elle utilisait ses longues pattes pour surveiller les dangers au loin, protégeant ainsi toute la communauté. Biko lui démontra la force incroyable de sa trompe qui pourrait un jour sauver des vies. Quito découvrit que chaque différence avait sa beauté et son utilité. Avec le temps, Quito devint connue non plus comme la hyène moqueuse, mais comme la hyène joyeuse. Son rire résonnait toujours dans la savane, mais maintenant c'était un rire qui célébrait les réussites des autres, qui partageait les moments heureux et qui apportait de la lumière dans les jours sombres. Elle avait appris que le vrai bonheur ne vient pas de se moquer des autres, mais de construire des amitiés sincères et de célébrer la diversité magnifique de la savane. Et sous le grand baobab, les animaux se rassemblaient désormais dans la joie et l'harmonie, sachant qu'ils avaient tous appris une leçon précieuse sur le pouvoir des mots, l'importance de l'empathie et la beauté de l'acceptation.